Among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamonog nigo, pabaylo ag humay. Among gitanom-tanom, saging lag kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Og dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, mulugsong gamit mo simba. Magampo sa Ginoo, aron hataga grasya. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw. Ang dalan namong mga balanghoy.